Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Башҡортостан хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров Урал аръягындағы эш сәфәрен Бейел районындағы мәрмәр заводын ҡарауҙан башланы. Андрей Геннадьевич беҙҙең Сибай ҡалаһында ла булып, көнүҙәк мәсьәләләр менән танышты. Премьер-министр иң беренсе нәүбәттә Сибай филармонияһын ҡараны. Бында күптән йәйелдерелгән төҙөлөш эштәре тамамланыуға бара. Андрей Назаров бинаны тулыһынса урап сығып, подрядсы ойошма етәкселеге менән аралашты, етешһеҙлектәрҙе күрһәтте. Сибайская филармония очень знаковый объект. Сибай филармонияһы билдәле объект. Уның бинаһы янғандан һуң Башҡортостан Республикаһы башлығы Урал аръягының баш ҡалаһы булған Сибайҙа яңы мәҙәниәт үҙәге булырға тейеш тигән ҡарар сығарҙы. Шуға күрә был бинаның төҙөлөшөнә иғтибар ҙур. Бөгөн эштәр барышын ҡарап сыҡҡандан һуң бер нисә аҙнанан төҙөлөш ахырына етәсәк дип әйтергә мөмкин. Биләлеш йәһәтенән дә, ҡорамалдар менән дә йыһазландырыу йәһәтенән проблемалар юҡ. Сентябрь айында уҙасаҡ инвестицион һабантуйҙың пленар өлөшө тап яңы филармонияла уҙасаҡ. Бина тантаналы рәүештә шул мәлдә үҙ ишектәрен асасаҡ. Был объект Сибай өсөн генә түгел, тотош Урал аръягы республика өсөн мөһим төҙөлөш. Бында архитектура ҡомартҡылары төбәктә, хатта Рәсәйҙә бик аҙ. Шуны ла әйтеп үтәргә кәрәк, был объект оҙаҡ йылдар республиканан финанс ярҙамы күрмәгән Урал аръягына өҫтөнлөк бирелә башлауҙың сағыу күренеше. Сәфәре һуңында премьер-министр каңышма уҙғарып, Урал аръягы 2020 бөтә Рәсәй инвестицион һабантуйҙы уҙғарыу мәсьәләләренә туҡталды. Мәртәбәле сара беҙҙең ҡалала 10-11 сентябрҙа ойошторола. Ултырышта шулай уҡ 6-нсы дөйөм белем биреү һәм сәләмәтлек мөмкинселектәре сикләнгән балалар өсөн коррекцион мәктәптәрен төҙөү мөмкинлеге лә ҡаралды. Планируем еще, естественно, ряд других объектов, необходимых для Зауралья, построить, в том числе коррекционные школы. Еще в прошлом году мы Ҡалала шулай уҡ Урал аръягы өҫтөнә тәғәйенләнгән тағы бер нисә объект төҙөргә иҫәп тотабыҙ. Уларҙың береһе коррекцион мәктәп. Беҙ былтыр уҡ уның төҙөү хаҡында ҡарар сығарҙык. Әле эштәрҙе тиҙәйтеп, инвестицион һабантуй барышында уға нигеҙ ташы һалыуҙы күҙ уңында тотабыҙ. Шул уҡ сорҙа бина төҙөүе, уны сафҡа индереү ваҡытын билдәләсәкбеҙ. Ҡалала иң тәүҙә төҙөлгән мәктәптәрҙең береһе 6-нсы мәктәптең дә бинаһы ныҡ иҫке. Беҙ был мәсьәләне төрлө яҡтан ҡараныҡ. Иҫкегә тотонһаң, уның иҫен китер ти халыҡ. Уны алып ташлап, урынына яңынан төҙөргә ҡарар иттек. Ҡаланың был өлөшөндә яңы мәктәп күптән кәрәк. Төҙөлөш эштәрен быйыл башларға иҫәп тоталар. Тимәк, яҡын арала Сибайҙа өр-яңы мәктәп бинаһы ҡалҡып сығасаҡ. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Алина Полянская, Руслан Көмөшкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сер түгел, күмәк вакцинацияға уҙғарыуға күптәр ҡаршы. Хатта уны яһатыу, яһатмау тәңгәлендәге мотлаҡ осраҡтары теркәлә башланы. Прививка яһатыу тураһындағы ялған танытмалар менән ниндәй хәүеф тыуҙыра? Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Асыҡ сығанаҡтар хәбәр итеүенсә, Рәсәй эске эштәр министрлығының Башҡортостан буйынса бүлеге вакцинация үтеү тураһында ялған справкалар бәйле 30 енәйәт эше асҡан. Тап ошондай ялған справкалар йәмғиәттә низаҡ тыуҙыра. Әгәр ҙә шундай ялған танытмалы кеше коронавирус сире йоҡтороп, һөҙөмтәлә вафат булһа, һәр кемдә вакцина беҙҙе ауырыуҙан һаҡламай тигән фекер тыуа. Мотлоҡ осраҡтары Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙең бөтә төбәктәрендә лә киң таралған. Ошонан сығып, сит илдәр беҙҙең ил өсөн сиктәрен ябала инде. Дөйөм алғанда, бындай алдаҡ осраҡтары яҡшылыҡҡа илтмәй. Мотлоҡҡа барыусыларға үҙ намыҫы алдында ғына түгел, закон алдында ла яуап бирергә тура киләсәк. В настоящее время на территории города Сибай факта о подделке, изготовлении и обороте сертификата вакцинации не зарегистрировано. Әлеге ваҡытта Сибай ҡалаһында яһалма справкаларға бәйле мотлоҡтар теркәлмәне. Дөйөм алғанда ялған документтар менән эш итеүселәр Рәсәй Федерацияһы Енәйәт кодексының 327 статьяһына ярашлы яуапҡа тарттырыла. Йәғни ялған документтар яһау, уларҙа өйрәнешкә индереү, атап әйткәндә дәүләт наградалары, штамп, мисәт, бланк, вакцинация тураһында справка эшләгән өсөн максималь язаға дусар булыу 2 йылға тиклем иректән мәхрүм ителә. Ялған документ һатыусыларҙың хеҙмәттәре менән ҡулланыусылар иһә 1 йылға ҡәҙәр иркенән юғалтыуҙары ихтимал. Пандемия осоро сикләүҙәрен урап үтергә теләп ялған сертификат биргән медицина хеҙмәткәре генә түгел, уны алыусы кеше лә яуапҡа тарттырыла. Ошонан сығып та күп кенә ерҙәрҙә прививкаһыҙ йәмәғәт урындарына барып, эшкә урынлашыу ауырлаша. Әлеге ваҡытта Сибай ҡалаһында иммунизация башланғандан алып 10 меңгә яҡын кеше коронавирусҡа ҡаршы прививка яһатҡан. Дилбәр Султангилдина, Байрас Байбулов, Александра Юрина, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының Төйәләф йылғаһында артабан үрсетеү һәм йылға төбөн таҙартыу маҡсатында 7 меңдән ашыу балыҡ йотҡалары ебәрелеүен хәбәр иткәйнек. Ҡыҙғанысҡа күрә балыҡтарҙың бер өлөшө үлеп, яр буйҙарын һыу өҫтөн ҡаплап алды.
Йылға буена яэлтергә барыусылар һыу өстенә калкып сыккан үле балыктарҙы фотога төшөрөп, социаль селтәрҙәрҙе тултырҙы. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, 21 июльдән 22 июлгә караган төндө Төйләс йылғаһына Ак Амур һәм Толстолобек балыктары селбәрәләре ебәрелде. Йылғаға ошо рәүешле 3нче йыл рәттән йотҡолар алып киленеү ят күренеш түгел. Бындай эш һыу ресурсының экологик балансын яҡшыртыу өсөн эшләнелә. Балык шифа лагере биләмәһендә һыуға ебәрелгәйне. Шуға ла шул тарафтарҙа һыу өҫтө яр үле балыҡ менән ҡапланды ла инде. Кешеләр шунда уҡ һыуҙың сифаты тейешле кимәлдә булмағанлығын, балыҡтар күпләп үлеүен һыҙыҡ өҫтөнә алды. Гигиена һәм эпидемиология үҙәге белгестәре һыуҙың сифаты тейешле кимәлдә булыуын белгертә. Улар ай һайын һыуҙы тикшереп тора, ул санитар нормаларға тап килә. Тимәк, эш бөтөнләй һыуҙың сифатында түгел. Балык йотҡоларының үлеменә уларҙың алып килгән мәлдә аномаль эҫелек, йылғала кислородтың әҙ булыуы сәбәпсе булған. Ҡаланың Торлаҡ коммуналь хужалығы эшселәре һыу буйҙарын эсен үлек балыҡтан таҙартыу менән мәшғүл. Күрелгән заяндың суммаһы ла иҫәпләнә. Экологтар әйтеүенсә, һыуҙа кислородтың аҙ булыуы Сибай йылғаһында ғына түгел, бөтә төбәктәрҙә лә күҙәтелә. Фәрүәз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Александр Юрина, Илдус Турин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрүәз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!